anyelatu ku State House. Yeah, ndithu mutu wa video imeneyi ndi umene ndithu uli kumapiri loko de yeah, de haya basi ndithu tiona kuti tipange bwanji komano mutu wa video ndi umene ndithu ero Akuluakulu sinapange post kwambiri chifukwa chokuti ndinali busy. Pakali panopa ndizipanga post maybe once a week. Nthawi zina mwinanso wiki kutha usapanga post chifukwa choti ndili busy kwambiri. Koma tatiyeni tikambirane. Anyelatu ku State House. Maoti kunyela anali ndisanayankhuleko for a very long time, you know. Koma chimapita mmutu mwa munthu ndi chani kuti after kuwabera Malawi, after kudzilemeretsa, after kupha chilima, after kuwononga dziko, after kupanga china chilichonse choonesa kuti iweyo sindiwe munthu ofunikira kumayendesa dziko, malo moti ukhale ndi repentance spirit, even remorse, kutuluka ku State House malo moti utuluke bwinobwino mukapaka manyi makoma. What disgusting habit is that? What kind of human beings are these? What kind of people are these people? What kind of people is Chakwera? What kind of era is he from? Who did we have in that State House? I don't understand. I am shocked. Nkani Amanyi is going international right now. It's going to be global news. Nkani yovesa chifoni. Taganizani inuyo mwasamuka. Mwagalo wa nyumba ya nyuwani. Mwabezoti mutana limenemo. Wapakapaka manyi makoma. I was here. MCP was here. Tinali pano ife. Mupite kumakotazi ma mita za mazadula awomba makapeta achotsa mashandaria za magetsi. These things achosa kukhala kwa mtundu wanje kumene. Ndeine ndabwera ndi suggestion. Ndikufuna tipemphe maloya ambiri. Maloya anzeru zawo. Tipange lobe parliament. Kuti tipange deregister MCP. MCP chisakhaleso chipani. Tichotse MCP ngati chipani cha opposition. Chipani chotsutsa boma. Ndikupemphana Malawi panopa. Nthawi zina radical measures have to be taken if we are going to address issues that are facing us every day, the issues that affect you and me. Inuyo ndineyo ma issues athu. Tiyenera kumapanga zinthu zoonetsa kuti tikuganiza ndipo tikuzindikira. Ndechimene ndikupemphana Malawi pakali pano, if we have to think harder, tipeze maloya, tipeze CSO ama organizations amene ali committed kuti aonetsetse kupita ku parliament. Ikangopanga convene parliament ikangopanga convene, the first thing to table is to make sure kuti MCP tichotse ngati chipani chotsutsa boma Malawi chisadzabwereso. Zimene zimatha kuchitika and zichitika. By law, chipani chicha chaonetsa kuti ndi ma-terrorists amenacho. Those are terrorists. They are not human beings. They are not people that should be in a society like ours. In civilized societies, we don't want people like Chakwera, Sean Kampondeni, MCP. All these people are not supposed to be living with the conscious man. Zimene zizimu zizindikire panopa, like zinthu zokuti zokundikanekisa kuyankhula. Ineyo ndawerenga newspaper ija. I'm sitting there and I'm thinking, amene anganyere nyumba ya chifumu ndi ndani? Osamazichepesa zinthuzi. Zimene achita MCP zija ndi zoopsa kwambiri.
tawachotsa mboma akanyeranso mu state house kupaka mmakoma mpakana, kuchotsa zimbudzi, kuchotsa masinki. Akuluakulu, that is madness. Ndikukuwuzani akuluakulu, like tonse timakhala ndi ma venting episodes where you just vent out. Ine ndiwabwera pa page iyi because ndimadziwa zoti kula anthu ukoko amene zawakhudza ngati ineyo, and anthu amene wawa akufuna assurance. Akuluakulu ndikuwuzeni lerolo, MCP ndi chipani cha materrorist chimenecha, ndi gulu la mbanda. Ndipo MCP tichotse isadzakhalenso chipani m'Malawi. MCP ikhale illegal. Nditakukupatsani history. If you go to Germany, Nazi party itapha ma Jews 6 million. 6 million Jews. Anaipanga deregister. Panopa it is illegal kuvala even cha Nazi swastika chicha. Chifukwa choti anaona kuti iyichi si chipani, si movement ya anthu amene ali otukula dziko, anthu ozindikira, anthu anzeru, anthu achikondi, human beings. Panopa ku Germany sungavale swastika ndikumayenda musewu. Tipange zimene zozo ku Malawi, pasapezeke munthu akuvala uniform ya ngwazi. Mwinaso olo kumene kuli MCP kuja anayika ku ngwazi kuja tikupange dimark kumene kuja kukhale malo aja kuti history yes, but tisiye kuyang'anira, because that's the foundation of evil in Malawi. I mean, panopa we have to be progressive people. Anthu organiza zakutsogolo, how we move forward, how we develop each other. Ine ndimakhulupirira kuti zinthu zizakhala zikuyenda bwinobwino, and tonse tikugwirana manja tithaulire kula dziko lathu lija. Dziko lija ndiling'ono, dziko lija ndiling'ono, dziko lija ndilophweka kuliyendetsa. Chimavuta ndi chakuti kumabwera generation ina yofuna kusintha, ngati generation yathu ya makolo athu ya Chinakanyama Chiume anafunitsitsa kuichotsa MCP. Malo make MCP inawapha ndiwathamangitsa ambiri m'Malawi muja. Ena amakafera kuja ku Zambia, alina kuwapatira mhango maleta bomb. Otto Nchiro akungomutsekera ku ndende ndi mkazi wake, aleke banda anamangidwa, ayina bakiri muzo saja anamangidwa. Nthawi imene ja inaliyo kuti tikana wina, if we had fought angatamana kugwirana manja, bwezi zonsezi kulibe, bwezi MCP kulibe. Ndepano pamwina ndi nthawi yathu ifeyo to make sure kuti tichotse MCP. I'm telling you, Amalawi, munthu sunganyere mu state house, munthu manyera pogona, munthu umanyoza khomo lako. Kodi tizalikunda bwanji dziko lathu ngati tikupanga zinthu ngati zimezi? Zinthu za it's disgusting. Now, funso limene ndakandiuzifunsa ine kuti manyiwa analandani chakwera mkazi wake, ana ake, Shoni Kamponde anali manya ndani kwenikweni. Zimene zonse zimene ndikumazifunsa ine kuti who could have done that? Because osamagana manyi pamene nonse munali konko, panopa Malawi inalisa umaganiza zimenezo kuti manyiwa analandani. Ndio zaganizira Mrs. Chakwera aja kupaka pakhoma ndipenti manya munthu. Ndimene ndikuganizira, I'm sorry, but that's the way I'm thinking. I'm like, what's going on? It doesn't make sense. It really doesn't make sense. You know, who would have done that? Jenny Rone says, ikangolowa parliament. Parliament ijaunga paka convene tipange table to deregister MCP as a political party, as an opposition party, and we have to brand it a terrorist group by law. I believe in that.
Thank you. Have a good day.